بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yari kami bihaun ha program sin Nidaul Islam, ini ha lecture sin manga kaguruhan di ha tampat ini, sarta' ha dum ini naka-schedule laung ta in ini program sin ini Ad-Da'wa As-Salafiyah, ha program sin Ma'had Muru Al-Islami, pagnakuraan laung ta sin mudir sin Ma'had Muru Al-Islami, biya' na kan Sheikh Muhammad Shakili. Ha dum ini manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, humampit kitaniyu atawa dumungug kitaniyu dayn ha manga patumtum sin ini hambuuk laung ta dayn ha manga susūngun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahinang da amun dayn ha manga manghihindu' tungud pag-agama, sarta' bihaun bang manga kuwan coming na. Yari na ha ini laung ta field, saha sin ini panghindu' ha pag-agama, siya ini laung ta in ini tumukbal kātu'niyu patumtum ha waktu bihaun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikapakila namu' kaniyu, in siya ini yari ha daig ku ini laung ta, misan ini bata' ba'gu na ini mataud in panghati, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, makusug ini magbasa, makusug pa dayn kamu ini magbasa, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini di' namu' na palugayun, hitukbal namu' kaniya in ini barnamij, program ha dum ini, ha ini topic, hitukbal niya kātu'niyu, pangadjian ha agama Islam. Hipakila namu' kaniyu, in siya ini guru dayn ha ini Ma'had Muru Al-Islami, way na dugaing dayn kan Tuan Muhammad Zaprullah Tandi. Hitukbal namu' kaniya in parakala' ha dum ini, siya na in tumukbal diin na in kakausan niya, dayn ha panghindu' sin Qur'an, iban hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فليتفضل فضيلته مشكورا. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى إلى الناس كافة، فكان بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته وتخلق بأخلاقه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, pupudjihan itukbal sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan mapatut pudjihun, Tuhan mapatut sanglitun sin sabarang piyapanjari. Tuhan amu in nagpapanjari ha manusiya' ha maksud dakula', biya' na sin parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kitab niya maha mulia, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Parman sin Tuhan Rabbul Alamin, wala' ku piyapanjari in bangsa jin, iban sin bangsa manusiya', buwat malaingkan magtag-ipun. Ay bima'na, wala' piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bangsa jin, iban sin bangsa manusiya' mari pa dunya, buwat malaingkan amuna in magtag-ipun, sumumba, mag-ibadat ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban sin salam pa panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa ummat ini, amu in mahinang suntuan, uupihan, ha maksud mayta' piyapanjari in bangsa manusiya'. Amu in mag-ibadat. Uupihan ha pag-ibadat, lapay na ha pagdunya, dunya rin, lapay na ha kabuhianan dunya. Mahuli niya mauma hasta maut sin kami, in bunnal niya, way bukun kami sadja. Sa' bilang pagtaat ha kaguruhan, amu in naraak lagi' pahinang amu in karidaan da sin Tuhan Rabbul Alamin. Yari kami bihaun tumukbal, patumtum, muna-muna paginhawaran sin kami latun mawn kaniyu. Muna-muna magsarang-sukul kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in kiyatunyukan kitaniyu sin Tuhan Rabbul Alamin pahinang amu in karidaan niya. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ha dum ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pangadjian atawa kan patumtum itukbal sin kami, amu in nasabbut hadith, dayn ha Arbaun hadith, amu in nasabbut ha kitab Arbaun Nawawi, ika-18 hadith. Amu in hadith malangkum niya in atasan tu kapatut. In hadith dayn kan Abi Dharrin Jundub ibn Junadata wa Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Nasabbut ha kitab Ibnu Rajab rahimahullah ta'ala, hambuuk ulama sin salaf, laung niya, ha hadith ini atasan tu kapatut in nasabbut sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muna-muna nasabbut in kapatut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lapal اتقوا الله حيثما كنت. In hikaruwa niya kapatut sin baran. Amuna in ha lapal, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. In hikatu kapatut, amuna in kapatut hak sin pagkahi ta manusiya', ha lapal sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, وخالق الناس بخلق حسن. Panagnaan kapatut siyabbut hadith, اتقوا الله حيثما كنت. Maana niya, kabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha diin-diin na binaybayan. Ha diin-diin na kaw binaybayan, sibu' ra kasipukan iban katampalan, pagmabuga' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Siya na in wasiyat sin Tuhan Rabbul Alamin ha ummat nakauna, ha ummat nakauna iban ha ummat ini. Ha maana sin parman sin Tuhan Rabbul Alamin, amu in nagwasiyat siya ha utul kitab, iban na sin kitaniyu, amu in papagmamura kaniya sin mattan kabuga'. Nasabbut niya sin Tuhan Rabbul Alamin ha parman niya, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amu in diyaak kitaniyu sin Tuhan Rabbul Alamin papamagmamura kaniya sin mattan kabuga'. Amuna in huminang sin diyaakan lumayu' sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagmamura laung sin manga ulama, siya na in huminang kaw taming dayn ha dugal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin astul niya. Huminang kaw taming dayn ha dugal iban sin astul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In paghinang taming dayn ha dugal iban astul sin Tuhan Rabbul Alamin, amuna in ha labay paghinang, pag-anggawta', pagbaugbug sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha diin-diin kagausan, iban lumayu', tinggalan la, aniban in katan piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu ini in kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin katu'taniyu, maumaas taymanghud sin kami. Subay in kapatut, itunay siya ha tagdapu niya. Supaya di' kitaniyu mataksil ha adlaw mahuli. Amuna in narak kitaniyu magmamura pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal mataud in kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin. Sa' dayn ha manga kapatut nasabbut hadith ini, amuna in pamagmamura kitaniyu sin mattan kabuga' kaniya. Laung sin hambuuk sahabat, naasubu in hambuuk sahabat, laung niya biya' diin in hantang sin pagmamura. Bang kami wala' piyanglupahan ni Abu Hurairah radiyallahu anhu. Laung niya biya' diin in hantang sin pagmamura. Laung niya, in sabda in, laung Abu Hurairah, laung niya, in pagmamura pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sapantun miyanaw kaw hambuuk dan hipu' sin tunuk. Ha dan amu in labayan mu yaun, awn tunuk nakabutang dayn duun. In tau barakkal bang awn tunuk atawa ka makapali' kakitaan niya, di' niya yaun giikan. Ay layuan niya yaun, di' niya yaun giikan, aniban niya. Biya' yadtu in pagmamura pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagmamura pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in layuan mu in piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu katan. Iban hinangun anggawtaan, ha diin-diin kagausan. فاتقوا الله ما استطعتم. Kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha diin-diin kagausan. Pagka nasabbut natu' na in kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin, dayn ha manga kapatut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in subay natu' siya lasahun. Subay natu' siya lasahun. Bunnal bang maasubu, sibu' da hi Muslim ha ngan, iban hi Muslim amu in tiyutunay in piyardaakan, bang mu sila ini asubuhun, unu malasa ka kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? In jawab niya, katan, huun, in kami malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' in sual, in katan, in sual dayn di, unu in lasa marayaw sin hambuuk ipun pa Tuhan, in lasa ta marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu, mapatut na kita lasahun sin siya? Sabab awn nagguwal malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa' di' mapatut lasahun sin Tuhan Rabbul Alamin. Sabab mayta', wala' nila iyagad in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' sila umupi, wala' nila hinang, wala' nila iyanggawtaan in piyangdaakan sin Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mayta' nasabbut in manga sila amu in wala' miyagad pa Rasulullah di' malasa pa Allah? Sabab manga taymanghud, nasabbut ha kitab mahamulya, parman sin Tuhan Rabbul Alamin, yan ha Suratul Ali Imran. Laung sin manga ulama in ayat ini ayatul imtihan. Ayat ipagtetesting, bang hisiyu mattan malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. Parman sin Tuhan Rabbul Alamin, قل إن كنتم تحبون الله. Pamungan ya Muhammad, pamungan ya Muhammad, bang sila malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay pamungan ya Muhammad, ha manga sila nagguwala' amu in malasa pa Tuhan Rabbul Alamin. قل إن كنتم تحبون الله, bang kamu mattan malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاتبعوني. فاتبعوني, agad kamu kāku', ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Agad kamu ha diin-diin in diyaakan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha wayruun pagpalabi kaniya. Ha wayruun pagganap ha diin-diin in diyaakan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. يحببكم الله. Ha dan amu in pag-agad mu ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ha pag-upi mu, ha bakka sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha dan yadtu kalasahan na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay lasahun na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw imupi miyagad ha pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayatul imtihan. Na mataud dindi mapinig natu' na, masilang natu' na in mattan malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In mattan malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in mapatut niya lasahun, amuna in manga sila miyamagad, imuupi ha diyaakan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na bang kaw kalasahan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in daratungan mu yan adlaw mahuli, insya Allah Ta'ala, surga' na. Kasannyangan na. Dindi na man ha dunya dagpak pa adlaw mahuli. Kasannyangan na in susungun sin ikaw. اتقوا الله حيثما كنت. Kawawa' kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha diin-diin na kaw binaybayan. Ha sharh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala, اتقوا الله حيثما كنت، أي في أي مكان، سواء في علانية أو في سر. In pagmabuga', in tafsiran Shaykh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala, sin حيثما كنت، أي في أي مكان, ha diin-diin na binaybayan. Ha diin-diin na tampat, sibu' ra kan ha bay, sibu' ra kan ha tabu', sibu' ra kan ha panawan, tutug ha hula' atawa kan ha tulak-tulakan, subay kaw nagdara simusulug sin kawawa' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. سواء في العلانية أو في السر. Sibu' ra ha kasipukan, iban ha katampalan. Laung Bilal ibn Sa'ad, hambuuk dayn ha manga tabi'in, laung niya, ha maana sin qawl niya, kabuga' kaw amu in maawn kaw dayn ha manga manusiya', atu na hi Iblis ha katampalan, sumagawa' bagay na hi Iblis ha kasipukan. Ay bimaana piyapatarrang in siya marugal ha kakahinang Iblis ha katampalan. Sumagawa' bang ha kasipukan, hihinang niya in kabayaan Iblis. Ay bimaana ha katampalan, piyalalahil niya in siya nag-iibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piyapalahil niya in siya yaun nagmabuga' pa Tuhan Rabbul Alamin. Sumagawa' bang na ha kasipukan amu in wayruun na tau makakita' kaniya, in siya yaun kuntara atu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. In panagnaan kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin, in sumunu' kapatut na sin baran. وأتبع السيئة الحسنة تمحها, pauruli atawa sunu'i in hinang mu kasaan, atawa hinang mu maksiyat, hinang mu dusa, sin hinang marayaw. تمحها, mag-result siya, papasun sin hinang marayaw in hinang mu mangi'. Papasun sin hinang mu marayaw in hinang mu mangi'. In pangasubu dayn di, unu mabilang na ba di tawbat, in paghinang mu marayaw ha hinang mu, mahinang na ba di tawbat, amu in ubus kaw huminang mangi', sinuwa mu magtuy hinang marayaw. Dayn di na pihak in manga ulama pa duwa kabahagi'. Laung sin kaibanan mabilang na siya tawbat, laung sin kaibanan di'. Sabab bang in maksiyat, In tiyap-tiyap maksiyat hinang dusa wajib siya pagtawbatan. Na awn yan dusa kasahan maka siya sin ayil, maka siya sin duwa rakaat sambahayang, awn sab yan dusa magkalag yan pagtawbatan. Amu magkalag yan pagsusunan, amu in di' na isaban balikan iban sin pagsusunan in hinang dusa nahinang. Bang in dusa pa manusiya', ibalik in kapatut amu in kiyarusahan niya, mangayu' siya kaampunan, mahuli mangayu' siya kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matu mahinang, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapagtawbat na siya ha dusa nahinang niya. Adapun in dayn di, laung sin kaibanan dusa siwi'-siwi', dusa amu in manahut, amu in maka siya magtuy mapapas sin hinang marayaw. Amu yadtu in kapatut sin ginhawa-baran ta. Sabab muna-muna, subay natu' lasahun in ginhawa-baran natu'. Na in paglasa pa ginhawa-baran, bukun amu in pangari-ngarihan mu siya. Bukun amu in dum adlaw na kaw magpangari-ngari ha baran mu. Bukun biya' in paglasa pa baran. In paglasa pa baran, mattan paglasa, amuna in hinangun mu, huminang kaw sin piyangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' kasiksa' kaymu. Dayn di na man ha dunya, labi awla ha pakubulan, labi awla ha pinaka adlaw mahuli. Amu in mattan paglasa pa baran. Bukun in maglasa pa baran, amu in iwutang mu in baran mu, duun ha hikamula kaymu. Bukun amu in hikamula, amu in mattan kakitaan. Masabbut ta in paglasa pa baran, laung sin manga ulama, in manga sila himihinang dusa, in manga sila matarrang na in diya in pardaakan sin Allah Ta'ala kanila, sumagawa' wala' nila na man hihinang, in manga sila ini wayruun lasa nila pa baran nila. Sabab mayta', biyutang nila in baran nila, mawn amu ini kasiksa' kanila, dayn di na man ha dunya, bang bukun dayn di dunya ha pakubulan, labi awla ha adlaw mahuli. Biya' na sin pagshirik. Masabbut natu' in pagshirik. Ayaw in pagshirik, madaran da siya sabbut sin manga kaguruhan sin kitaniyu. Ha sabab, lasa na man kātu'niyu sin kaguruhan. In shirik manga maumaas taymanghud sin kami, siya na in dusa, amu in di' ampun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala matarrang kātu'niyu katan. Damikkiyan bang in manusiya' nagdara kashirikan, nagdara kashirikan pa kalawm pakubulan, ay bima'na miyatay siya ha lawm kashirikan, ha wala' nakapagtawbat, di' siya ini makahampit sin pagshapaat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adlaw mahuli. Na mahunit na parakala'. Ha adlaw mahuli, tuput in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in makashapaat ha kanabihan. Na bang kaw nagdara kashirik, amu in minsan na kaw kashirik, hang biya' laggu', laung nila karaw, amu in shirik dakula' yaun, diyara mu siya munuhi' pa hadarat sin Tuhan Rabbul Alamin, na, di' kaw tuwan, di' kaw raya makahampit sin pagshapaat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ampa adlaw mahuli, wayruun na dugaing magshapaat kanabihan buwat malaingkan amura in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu in kapiligduhan sin kashirik. Hangkan ini madaran, madaran, madaran siyasabbut sin kaguruhan, supaya kitaniyu makaig, makalayu', amu in di' makahinang sin kakahinang ini. In ikatu, kapatut sin Tuhan Rabbul Alamin, in tu kapatut nasabbut hadith ini, amuna in ha lapal sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, وخالق الناس بخلق حسن. وخالق الناس بخلق حسن. Iban sin pagpalangay kaw pa manusiya' sin palangay sarayaw-rayaw. Iban pagpalangay kaw pa bangsa manusiya', ay pa pagkahi mu manusiya', sin palangay sarayaw-rayaw. Sabab in palangay sarayaw-rayaw, amuna ini in piyamantugan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha lawm Qur'an biyantug in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in nagdara sin samulliya-mulliya pangaddatan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. أو بعثت لأتمم مصالح الأخلاق. Sabda sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, piyara aku sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa ummat ini, لأتمم, ha supaya mangjukupi sin sarayaw-rayaw na pangaddatan. Atawa sin samulliya-mulliya na pangaddatan. Na pagka nagguwal kitaniyu pa baran natu' in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam suntuan, sarayaw-rayaw suntuan, na subay natu' siya suntuan. Amu in ha kakahinang ha pagsaumadja niya ha pagkahi niya manusiya'. وخالق الناس بخلق حسن، أي عامل الناس بخلق حسن. In pagpalangay marayaw in husnul khuluq, damikkiyan nabahagi' isab siya pa atasan tu kabahagi'. Muna-muna, magmarayaw pangaddatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaruwa na magmarayaw pangaddatan amu in pa baran damikkiyan, damikkiyan pa manusiya'. In pagmarayaw pangaddatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' na sin huminang, magkahagad, magtaat, ha diin-diin, ha diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, diin-diin in kiyakausan. Iban in pagmarayaw addat pa baran, damikkiyan biya' tuud isab huminang sin amu ini kasannyang sin baran, dayn di na muna dunya, labi awla na ha adlaw mahuli. Dayn ha manga kaul pa sin kaulamaan, السعيد من أصلح بينه وبين الله. In tau successful, amu in masannyang, hisiyu-siyu mahatul niya, atawa marayaw niya in parsugpatan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإنه من أصلح بينه وبين الله أصلح الله بينه وبين الخلق. Na bang mu bunnal tuud, hisiyu-siyu in marayaw niya, mahatul niya in parsugpatan niya pa Tuhan Rabbul Alamin, أصلح الله بينه وبين الخلق. Na, dayaw Allah Subhanahu wa Ta'ala in dumayaw in humatul ha parsugpatan niya, ha piyapanjari niya. Damikkiyan in pangaddatan pa pagkahi manusiya'. Ha kaul Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, ha maana niya, awn na in ginhawa-baran niyu, dayn ha sila magdada'wa, ha hal in sila, amu in, bang ha bahasa Anggalis, ha silent. Bima'na, wayruun hibuk. كونوا دعاة إلى الله وأنتم صامتون. قالوا, pamung sin manga sila, amu in manga sahabat, kaibanan, biya' diin laung in hantang niya, amu in magda'wa kami pa manusiya', in hal in kami, amu in silent, amu in wayruun nagbibichara. صامتون. قال: بأخلاقكم. Ay, awn na in ginhawa-baran mu magdada'wa, ha labay ha pagpakita' ha manga sila bangsa mu manusiya' sin pangaddatan, amu in piyangindu', pamandu' sin agama, amu in agama Islam. Mura-murahan manga taymanghud, mura-murahan manga maas taymanghud sin kami, in maniyu'-tiyu' patumtum, amu in kiyatukbal namu' ha dum ini, magmumpaat muna-muna pa baran namu'. Latun mawn kaniyu, hari pa aku makatanggu sin bichara, muna-muna mangayu' aku kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagi', bang awn manga hilalaungan sin kami, amu in simiha' na pamandu' sin agama, na in yadtu ayaw niyu kawaa, in yadtu pagtawbatan namu' pa Tuhan, pagtawbatan namu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang awn manga imamu, dayn ha kabtangan sin kami in yadtu na tawfik sin Tuhan Rabbul Alamin. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagmut-mutan natu' bugbugan. Sheikh, bihaun latun ku kan Ka Tuan Latif. In bunnal niya in kami ini mag-iban sadja kaniya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yadtu natu' na diyungug in dayn ha manga ini sarayaw-rayaw ini patumtum, laung ta sin hambuuk ini manghud, biya' kan Tuan Muhammad Zafrullah Tandi. Mura-murahan mahinang yadtu ini palita' hika ini sawa katu'taniyu pa amun pamandu' sin agama Islam. In hati ku amu pa manga pila minit yadtu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna yadtu dayn ha manga sarayaw-rayaw patumtum. Kiyawa' sin hambuuk laung ta hain duun ini guru. Patumtum salaggu'-laggu' iban sahalga'-halga'. Labi luba amun didtu ha pag-iyanun ini wasiyah bitaqwa Allahi azza wa jalla. Amun wasiyat, pagpatumtum tungud pa pagmabuga' pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karna' in manga ulama in agi nila, yaqulun, laung nila, من وصى بالتقوى فقد وصى بالدين. Hisiyu-siyu in nagwasiyat kaymu sin parakala' pagmabuga', wiyasiyatan kaw sin kalima taqwa, hati niya paghinang mu sin ini taming, pagparihala' mu sin amun dayng ha amun maajab atawa masiksa' kaw dayng ha api narka' jahannam, amuna in باتباع أوامر الله سبحانه وتعالى واجتناب نواهيه. Amuna in pangagad mu ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban panglayui mu dayng ha manga liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu-siyu in nagwasiyat kaymu sin pagmabuga', فقد وصى بالدين. Na, kiyapagwasiyatan kaw yan sin katan katibuusan sin pag-agama. Mayta'? Sabab in kabuga', amuna yaun in mag-lead sin parakala' kakahinang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. May kaw himinang sin sambahayang, may kaw himinang sin pagpuasa, may kaw himinang sin pagzakat, iban na sin katan ibadat, karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabuga' mu kaniya, pangagad mu ha daakan niya. Mayta' kaw humalli' sin liyangan niya, sabab sin kabuga' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yan, amu yadtu in dayng ha manga salaggu'-laggu', iban sataas-taas, ini darajat wasiyat sin agama ta Islam, amuna in wasiyat pa pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta' in Qur'an, mataud dayng ha manga ayat, ayatut taqwa, amun ayat nanawag-tawag pa pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha manga ayat niya, nasabbut dayn duun, ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya kamu manga namarachaya, kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan natu', mayta' ngiyanan siya kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab amuna yaun in kalima makasarangan laung ta, amun pagiyanun taqwa. Pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyan. Pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun pangagad ha daakan, iban panglayu' dayng ha amun piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dayng ha sabab yan, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay kita di' malupa paunahun ta in kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha unu-unu parakala' ta. Sabab bang wayruun kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di' ta matudju in amun maksud kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Hangkan laung sin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, in pagiyanun kabuga' pa upat parakala'. الخوف بالجليل. Miyanahan hi Ali radiyallahu anhu in pagiyanun taqwa, amuna in al-khawf. Hati niya pagmabuga' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Jalil, amun Tuhan Maha Mulia. Amu yadtu in maana sin kabuga'. Ini karuwa, الرضا بالقليل. Sarta' dayng ha manga bunga sin kabuga', amun satisfied kaw ha unu-unu na dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. الرضا بالقليل. Ini katu' dayng ha manga bunga sin pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, العمل بالتنزيل. Amun himinang kaw, amun ganta' napaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, napasampay mari katu' pa ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ini kaupat dayn ha manga maana atawa bunga sin pagiyanun kabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, الاستعداد باليوم الرحيل. Pagsaddiya, preparation mu ha adlaw ini pagtulak, amuna in adlaw akhirat. Amu yan dayn ha manga parakala' bunga sin pagiyanun pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dayn ha sabab yan, ini bang wayruun kabuga' sin manusiya', na di' niya mahinang in amun, atawa di' niya maalup in amun diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, iban di' siya makahinang sin amun preparation niya, lutu' niya pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha Suratul Baqarah, قوله سبحانه وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Paglutu' kamu, hinang kamu sin amun hikasaddiya niyu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وخير تزودوا فإن خير الزاد التقوى. Paglutu' kamu, hinang kamu sin hikasaddiya niyu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' in sarayaw-rayaw na lutu', التقوى. Amuna in pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, واتقون يا أولي الألباب. Ampa kita iyan na, kabuga' kamu mari kāku', ya kamu manga tau barakkal, manga tau ini panday-pandikal, harap ini pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu dayn ha manga ini naka namu' biya' dagbus ini connected da tumadtu pa hambuuk ini lecture sin ini hambuuk laung ta taymanghud natu' ha agama Islam. Na mura-murahan ini bang man sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dihilan ini pangumulan marayaw in manga shabab, sarta' parayawun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kahalan nila, supaya awn gumuwa' susungun manghindu' sin pag-agama. Karna' laung ta in kamaasan ta, biya' na sin mudir sin Ma'had Moro Al-Islami, iban damikkiyan ini mudir atawa rais sin Muassasa Nida'il Islam, Nida'ul Islam na, laung ta in sila, ini, yari na ha, bang manga kuwan, yaun na nakauna dayn kātu' bihan. Senior na. Senior na, bihan. Bang manga maghulug, na, maluhay na mahulug. Bukun biya' sin manga daig ku ini, makajari pa ini, maabut pa manga senior, bihan. Malaggu' pa laung ta in chance, makaabut pa senior. Na mura-murahan, in amun manga bata' ba'gu, lapay da kami didtu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makaabut pa kami, pa amun manga mahinang senior da isab, amun yaun ha panghindu' sin pag-agama pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manghindu' sin amun aturan, kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in panghindu' niya Qur'an, iban sin hadith sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan na iban sin kamaasan ta, manga senior ta, biya' kanda Pa Tuan Muhaymin, Sheikh Muhaymin Shakili, hafidhahullah, iban biya' kanda Pa Tuan Zakaria Muhammad, hafidhahullah, mura-murahan in sila dihilan pa amun kusug iban tibut ini mangdahirungan sin pag-agama di ha kātu'niyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban da isab sin ini kaibanan kaguruhan, di' namu' na kangānan hambuuk-hambuuk, dayn naman ha amun bata' ba'gu, iban na sin amun senior niya, bang man sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini pahugutun in panindug natu', ha pagpasampay sin pag-agama pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa pagkahi natu' manusiya', mura-murahan ini patubtubun namu' na di ha ini, in dayn ha manga kiyapatumtum namu', bang man yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagbarakatun kamu, mahuli kaniyu katan, sarta' salam duwaa, ha manga nagkikita', iban sin wala' pa nakikita', amun sung pa kimita' na salam duwaa kaniyu katan, bang man kamu tawfiqan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa karayawan. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام.